Arkamda bırakmamışlar adamı. Tamam hadi. Amcamın evi yandı. Dumanla falan etkilendin mi? Bir Yok, şeyin var mı? yok, yok. Geçmiş olsun. Efendim? Başka biri var mı aşağıda? Yok, yok. Aklımda kalmışlar onlar. Tamam hadi. Hadi çık amcacığım. Hadi amca teşekkür gel. ederim. Hadi gel. Ben evime gidiyorum şimdi. Yok evine giremezsin. Yok, niye? Bak şu an ateş al buraya. Bir ambulansa götürelim, bir hava al, Yok, oksijen al. Yok, Yok bak şu an dumandan etkilenmiş. Benim ondan hiç, böyle, tamam. benim